Guys, welcome back to my YouTube channel. So, dito tayo ngayon sa bahay ni Kuya, guys. Oh no, may doggy. Kani man ni baboy to eh. Man ni Kuya. Amo to. Sa, ano ka nabi? Ari. Dako baya, anay. Anay ano? Yeah. Ma-delivery Kuya Art dere. Ma-delivery Kuya Art dere. Tama ito ka na bal? Oo. May dako kuan nga to. Mapa-deliver ka nga di? Dere, didala ko ka Kuya Bugoy. Oo. Lugi hiya kuan. Ano ni mo ido? Buhi? Buhi. Okay naman to. Dwight, ayaw. Ano man to? Saan ni mo kwarto? Masala. Ano man to? Imo to didakwanan. Floringan na igbaw. Diri ba to makaradlo? Dire. As in? Oo. Floringan na Pag nini. nalugod kung mga pambisan o bisan pasok-pasok. Ano man to dito? Imo CR? CR. Pero waray pa dahimuan. Kinutkutan ko kakulop, waray pa. Mayroon yung mga sitinta na, 80. Amo lang ni mo. Portahan. Ano to ni mo da? Iton bintana? Portahan lot yapon. Ado ha. Oo. Kaya dali lang makakuan nga to. Sakaw. Nagpagani kung ido. Dwight. Hala. Mabag na ulo po daya, waray. Waray ka ba kurinti? Waray pa kuryente. Amo to ni mo kwarto dito sa. Dako kayo kasi kung gamay. Dako eh. Kasi ko amo lay ni bag. Oo. May daman dito kwarto, didi CR. Awi mo na ito ginbuhuan. Oo, may dalang po. Kakulop na akong binuhan pagkuhan. Diri ba din makaradlok paglinog? Diri, naglinog nga ni kuno kakulop, nasing dante. Pag adlaw, pag udto mapasok din ning tuda. Magnaway. Oo. Pwede di nga ni kakulop di art. Kumita hiya. Oo, di na, nagbinidyo. Patay ito kalayo. Maidong na anakan. Oo, patay niya anak, patay no sa. At least, hindi na kuan. Misay kay para kuan ng halas. Makaradlok kan halas, uy. Di nakapatay ko itong... Kaya naman nasa, din dapat siguro ya, imo dapat sugad-sugaran. Imo didi. Pukot. Yung makaradlok kan halas. Binasalog. Habusalin na lako, hambot tagpira, dida. Kasi sinta siguro. Pa-deliver ko na lang Kuya Bugoy kay. Dida na la. Daon niya baboy. Ano hindi ka natin sisil. Mo pa kay busag. Arino sa kay kuan. Kabang. Bas na latin eh. Ay, gutom ka na dito. Nga di anay kami Kadi pa kuha-kuha, simbahan. Adi, ano daw ni Didi? Waray pa, brown out. Adi, ano man yan Didi? Kani man to yung parkingan. Ada kan na pa parkingan motor. Hindi, may baboy luwat. Ito yung mga bakit sana kita nga di. Bahay namin dati guys. Doon banda. Ilog. Oh my god, may doggy. Takot ako guys.